Bugün de halı üzerindeki temizliğini çekiyoruz. Akıllı robot süpürge Roborock Q7 Max serisi. Halı üzerinde sesini yükseltiyor biraz. Emiş gücü yüksek olduğu için halıda daha iyi temizlik yapıyor. İçerisindeki tozları, kılları vesaire daha iyi alıyor. Hakeza eğer moplamak isterseniz onu da öyle. Halıyı boydan paralel bir şekilde gitti geldi. İzlediğiniz gibi. Şimdi temizlemediği alana doğru gidiyor. Koltuğun arkasında boşluk var. Bu tarafa doğru gidiyor. Halının üzerinde sesi yükseliyor. Emiş gücü artıyor. Şimdi dip temizliği yapıyor.
alanı temizledikten sonra dipleri de tekrar geçiyor. Koltukların ayakları engin. Bu koltukların ayakları en az 5-6 santim yükseltilmesi gerekiyor. Bu yüksek verildiğinde bu çekyatlar bunların da altına girecek. Aynı alanı hem dikey gidiyor hem paralel gidiyor. Bu çok güzel bir temizleme. Dikey ve paralel. Halıyı az önce dikey temizledik. Şimdi paralel temizliyoruz. Altındaki fırçası kıl fırça değil. Plastik bir fırça. Dolayısıyla derdeki kılları, tüyleri, pamukları toplamıyor. O da güzel bir şey. Kauçuktan yapılmış döner bir fırça. Yine süpürme aparatı da öyle. Yanındaki sürekli dönen. Sadece onun ayaklarına biraz kıl, ip vesaire varsa dolanıyor. Onu da kaldırıp altından temizlemek gerekir. Temizlik bittikten sonra. Görüldüğü üzere halının üzerinden hem paralel hem dikey olmak üzere 2 defa gitti. Tekrar kenarları da tekrar alıyor. Yükseklik sorun değil.
birkaç santime kadar kalkıyor. Yani çıkabiliyor üzerine, halı üzerine veya kafe ışıklarından geçebiliyor evlerdeki. Sonuna kadar gitti, halıyı tekraren temizledi.